I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. He rongo, he rongo. Ko te rongo kai runga, ko te rongo kai raro, ko te rongo taketake. Ko te rongo o wai, ko te rongo rongo tautangata matua. Purutia te āio o te māhaki. Purutia mai rā ko te marino. Tēnei te āio ka tau, tēnei te āio ka tapatahi, tēnei te āio ka mau. Ko te āio Ranginui e tū nei o Papatuanuku. E takoto nei ko te aio ka puta ki te whai ao, ki te ao mārāma e rongo e, whakairia atu ki runga ki runga ai, turuturu awiti whakamaua kia tīnā, tīnā aumi e ui e tāiki e. Ka whakarongo rā māua ko Korokī manu oti anō ko te korimako manu ki te taiao e tū nei. A whakarongo ake rā ki te kupu ki te kōrero o te wai, ki te kupu kōrero o ngā maunga tū te ao, ki te kupu kōrero o te ngāereere, ki te kupu kōrero o te kaupapa tangata. Tēnei au ka whakarongo atu rā ki te ngau, ki kino mai o mamae ki te unga kupāngia, ana ki aitū a ki aitua. Oti anō te kiri pāta i ngā kiri mate e noho nei te pou o te whenua, karanga. Karanga mai i a tātou ka tangi nei, ka poroporoaki nei ki ngā mate, ka ukura nui kua rere atu nei te ao kikokiko ki te ao te rangi, oti anō ki te ao te ao wairua, tēnei tātou e tangitahi nei o te āhuatanga ki a rātou kua numinumi aronui nei te haere. Nō reira ko te kaʻu o te mate ki te kaʻu o te mate, anei te kaʻu o te ora ki te kaʻu o te ora. Kōkō mai, kōkō mai e manu, e te korokī manu oti anō e te manu korimako ki ngā tai, ki ngā au, ki ngā wehi, ki ngā wana kua tae mai nei. Nau mai. Nau mai ki tā tātou wānanga kia pupuke te wānanga e tū ake nei. E whakatau ake nei, e kōrero ake nei, e kimikimi nei i ngā kōrero. Tuku iho a o tātou mātua, ai aa, ai ua nui, mō rātou mā o te ao tupuna, o te ao ināianei me te ao te ae ake nei. Kāti rā, kei aku piki raukura, kei aku piki amokura. Tēnā mai tātou, tēnā mai tātou e noho nei te tā me kī i te ahi kōmau i tēnei wā. E rongo ana i a iiii, e rongo ana i a aa-aa e parere mai nei ki runga i a tātou. Ko tahi te ahi, ko tātou katoa kua rūmemene tahi ki tōna taha. Nō reira, nau mai. Hoi anō, hei tīmata mai i tā tātou wānanga i tēnei wā, koia ko te kōkē kōrero, koia ko te whakataukī kōrero te wai ake nei. Kūri anō au ki te puna o tēnei tangata o Keri Ōpae. Koia hoki tēnei kua keria e ia te whenua, ku keria e ia ngā tōpito, kua tōia mai he kōrero mai kō, he kōrero mai kō. E kī anō rā kei roto i tana kete, puna kōrero, ana tētehi o ngā whakataukī kōkē kōrero e noi ana, e iri ana. Nō reira, kei te tauwhanaunga e Keri e, tēnei ka mātiro atu au ki a koe, ka uiua rā ko te wā i me te wā anga nei ki a koe, māu anō te kōkē kōrero ana e whakamārama mai ki mōhio ai, ki rongo ai te uta me te tai, he keri kei a koe. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei. E kō atu i taka mai te pari, e kore e taea te whakaokia. Tēnā koe e Kiri. Korirohia mai rā te pūtake o tēnei kōrero. Āe, koia tēnei ko tētehi o ngā whakataukitanga kōrero tūturu, tawhito tonu, e āhua rite ana ki tērā kei te kī ko te TE e kore e oki ki te ia. Arā, e koa atu i taka mai te pari e kore tā te whakaoki. Nō reira ki te whakaāwea koe i tētehi, ka puta i a koe ngā kōrero ā-anei, whakaiti i te tangata, e kore tā e koe te whakaoki ki roto i tō waa. Kua puta, kua rangona, kua pā te whakamā, kua riri mai, ērā momo. E koa atu i taka mai te pari e kore tā te whakaokia. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Te korimako o te ara ake nei me ōna parirau, 94 tāwaru tōna iarere, e rere nei te ia ana ki runga i ngā puke, ki ngā waitua, ki ngā riu, ki ngā maunga, ka pāorooro mā runga i te kare ngātai o te wai ki a koutou katoa. Weno rā, tēnei whakataukī puta rā i a koe e Keri. Tēnā koe. Āna, e kōrero ana mō te kōatu e taka mai ana i te pari. E aro atu ana tēnei kōrero, te matū taketake o te kōrero nei, ki ngā mahi e, o ki ngā mahi rānei e kore taea te, te whakatika i roto i te wā iti. E kore taea rānei te whakatika rawa. Nē, nō reira ko te kupu ki a tātou ko te whakamataaratanga me te, me te awina nui o konei ki mataara tā tātou aere. Aere ingoa i te mārama, tīaoao, pūaoao tō aere, ā, i a tātou e takahi nei i te ao. I te mea e oki ake ana au ki tēti atu kōrero e mea ana, he piko rākau e kore taea te tika. He piko kōrero ka taea te whakatika. Ko taua wairua tonu, nē, ko taua wairua tonu. Engari e a te ōunutanga kei roto. Ā, me whakarongo ki ngā kōkē kōrero i te mea e māramatanga rā tōna mō tātou. Ā, ko tētehi o ngā māramatanga e kōrero mai nei ki tātou, ā, koia koia, me whakarongo, me mārama rā te ui koe i te mata o te whenua, engari ki tūpato, āe runga i te whakaiti, Āe ringaringa i te mārama o te āere. Nō reira koia rā tēnei. Me te mea nei, nei e koa atu, ka taka mai te pari, he wā mā, ko wai ka wara ki raro. Nē, ko wai ka wara ki raro. Nā, kai raro rā te tangata e āereere ana, kai raro iho i te pari, kai te take o te pari, arā, te tii o te pari, ka takai o ka ngaoro rānei, arā, te koa atu, nā te tangata rānei i panga, i whiu, ā, He nui ngā kōrero o roto. Nō reira, he kupu ēnei nā ō tātou tūpuna ka noho mai hei kupu manaaki i a tātou. Arā, e rite tonu ana ki te utiutinga o Tama-nui-te-rā, te utinga rānei o te inatore o te marama, ana, e ārahi i a tātou. Kāti noa ake, pupuke te wānanga rā tēnei, e wānanga ake nei ki a tātou i tēnei wā, ko tātou e wānanga nei. Nā runga i tērā, e wai ake nei a ko ētehi kōrero tupuna, e kōrero tupuna e wai ake nei, ko te aronga o tēnei o ngā kōrero ki ngā atua tonu. E a te atua, e a tana āhua, E āna nā mahi, kāti ake e whakaaro ōku, ei toa ana ki waenganui i a tātou i roto i tā tātou wānanga. Koia rā tēnei ko te waka o te kupu o te kōrero, te kori moko manu kei runga, kei, kei tai te manu e haere ana i runga i te waka, ana e kori'i ana, e kororī ana ki ngā tōpito katoa e āmiomio nei tōna tangi 94 tāwaru te iarere e te iwi e. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Hī mai ana rā te rangi ko te hīnga o te rangi kei te ihiri o te rangi kei te wewehi o te rangi kei te wānanga o te rangi. Tēnei te wānanga ka tuku tēnei te wānanga ka pua, ka pua, raurengarenga ki te whai ao ki te ao mārama karanga mai tātou. Karanga mai rā tātou o te āhuatanga ki te kōrero e wai ake nei. Koia tērā te pātai. I pātaitia mai i tētehi wā i au e wānanga ana me ētehi o aku tauira. Ā, ko tā rātou mai ki a au, pātai mai ki a au, he aha tēnei mea te Atua? Pai te pātai. Noho mātou ki te wānanga. He whakaaro i ara mai tēnā pito, he whakaaro nō i ara mai te, i te taha, ā, he whakaaro anō i are, ā, aro tika mai ki a au, he whakaaro anō ōku i oatu. Engari nā roto i te wānangananga, ka puta rā te kōrero. Ā, koia tēnei, ko te Atua nei, ko te Atua o te, o te ao, ngā uri a Rangi rāua ko Papa, koia koia. E ara i te mea, ā, ka rongo ake, e, tuatahi, ka rongo ake au ngā kōrero a rātou, a ngā, a, oe anō, a te tangata e kōrero ana, e mea ana, ā, ko, ko te pāua, ko te kina, ko te tio, nē? Koinā ngā tamariki a Tangaroa, e tamariki kē ērā nāna, āe, kei te mārama. Ā, o kei wea a Tangaroa, ā, e wairua tērā, me te tika, me te tika. Rite tonu kia aro atu tātou ki te kaukau orooro o Tāne, ki te ngāereere, nē. Ka tau atu, ana, ko ngā tipu e tipu ana, ā, e ponga pea, ā, e aru e pea, pea ngēnei, Arā, ka kite, ka kīia tonu taua kore, he tamariki ēnei nā Tāne Mahuta. Ā, engari ki te ruku o unu ake rā tātou ki te pātai, e aha tēnei mea te Atua me pēhea au e mōhio ai ki a ia? E ara i te mea o ō tātou Atua kei kō atu i a tātou, kei te rangi, kei tētehi tūru torona e noho ana. Engari ko tātou anō aua atua rā. Nei ko te moana, koia tonu me tōna katoa a Tangaroa. Koia tērā. Nei kei te kimi ō karu ō watu i a Tangaroa koia. Koia ko te kina. Koia ko te ngaru. Koia te karangātai. Koia ko te pipi. Koia koe. Nē, he ara i te mea e atua kai kō noa atu. Pēnei i tētehi atua kai tētehi wā i, ko tāu ka koropiko atu ki taua atua rā. Nā, rite noa mai ki te ngahere. Koinei hoki ngā toutou o mai ki a au. Otiia nō tāku e toa atu nei. Nā, rara te, te rākau e tū mai rā, e tōtara peange te rākau, ā, e manuka peange te rākau, koia ko Tāne. E ari i te mea e uri nā Tāne, koia ko Tāne. Ko ia ko Tāne. Nei kei te kimi koe i a Rūaumoko, e noho tonu nei i te kōpū taketake o tōna waeine. Ā, ka aruru te whenua, koia. E ara i te mea kei kō noa atu te atu i a tātou, ō tātou atu e i a tātou, kei, kei tētehi wā i unauna, kei tētehi wā i motu ake. Nē, nō reira koinei ētehi o ngā toutou kua wāngaia mai ki a, ko au hoki ka wāngai atu ki ētehi. Engari ko tāku e wāriki atu nei ko ngā kōrero, ā, i tēnei wā e tino e whakarongotanga, e mau mā ētehi, ā, ka kore pea ngē e pīrangi, ā, waihongia atu ana ki, ki mua tonu i te aroaro. Nā, koia tēnei, ko ngā atua, arā, a Tangaroa, te au, ko Tāwhirimātea. Kāre koe i te, ku kore e take ki te kimi kai wea Tāwhirimātea, ka pūrere āre ai aia, koia tēnā. Ko te maha ana koe ka, ka rongo i a, i a Tāwhirimātea, te makariri, te mātao rānei, koi. Nē, e ara i te mea wairua kei tētehi wā i e una ana. Koia rā tērā. Ka mutu i kona. Ā, nē, ka, e, nā, koinei hoki tētehi o ngā ā, āhuatanga kei te whakaakona a ki ā mātou tamariki. Kāre i te kimi atu, ā, me te, me te mea nei, kāre i te kī kei kō noa atu i a tātou. Ko tātou tonu ngā atua nei, nei koe kei te kōre, kei te kōrero koe mō Tāne, koia ko te rākau e tura. Ka mutu i konei. Ā, e mokopuna tērā, koia katoa koia. Koia katoa koia. Ko Tahi, nē. Ko Ranginui koia ko Ngaweti. Koia ko, ko, ko Rona, ko Te Marama. Koia ko Tamanui te Rā. Koia ko ngā kapua. Koia, koia. Ehara i te mea kei kō noa atu i a tātou, ehara i te mea kei tawhiti noa atu i a tātou. Nā reira, oti anō rā tēnei kōrero ia i ana au, ā, ki te tuku, ki te toa, ki waenganui i a tātou. Kāti ake, tērā rā te kōrero tuku iho, ana ku tukuna iho ki a koutou, ki a tātou i tēnei wā. Nā runga i tērā, ā, e wai ake nei i tēnei wā, i te korimako manu, ā, e korotangi atu nei ki a tātou, e wānanga nei tāna nā reo. e wānanga nei tāna nei tangi. Ā, koia tēnei ko te wā anga ki te taonga, ka kōrerotia ai o i muri ake nei, 94 tāwaru te iare. Mauri ora ki tātou. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He ata ki runga, he ata ki raro, he ata ki te waka tūtū, he ata ki te waka ritorito, he ata taonga e, he ata taonga e. Koia ko te taonga hei kōrero māku i tēnei wā. I waka, ka ia i au te waka puta whakaaro, puta kōrero mō te taonga nei mō te maripi. Koira te, te taonga, te maripi. Nā, ki te unga e mātakitaki mai nei, ki te mōhio rā tātou ki ngā maripi o nāianei rangi. Engari ngā maripi, te maripi rānei o tua waka rere, e āhua pērā tana āhua ki tētehi patu waa ika nei, patu waa ika, koirā te, te āhua ōna. Engari, kua erea Ā, ku erea ki te rau, oti anō ki te tinana, o te, o te waa ika, ko ngā ni'o o te mango, ko ngā ni'o rei o te mango, ne? Ana ka erea, uri aere i te, ā, i te, i te patu. Na ko tāna maia, koia tēnei ko te maripi. Ana e ripiripi, ā, i te kikokiko, e ripiripi, ā, i ngā, i ngā mea mārō. Engari he taonga mō te pakanga, tērā ka tae. Ā tātou maripi o ēnei rangi, a ko tāna mahi e tapa i kai. Engari ngā maripi o tua wakarere, ka whakaaerengia pēnei me te mere pounamu, ka whakaaerengia pēnei me te, ā, te patu onewa, ā, te, ā, te, te, ooti anō ērā kātiu o ngā patu, ana, Ka whakaaringa, he taonga patu, aia, arā tēnei taonga te, ā, te maripi. Ana ko ngā maripi rongonui o roto o te rohe o Wanganui o te mātonga o Taranaki, koia ko Taitimu rāua ko Taipāroa. Ana koia tēnei ko Aoke'u te tupuna. Ko Aoke'u te tupuna nāna ēnei maripi e rua, ana i are ki te patu i taua taniwha rongonui rā i a Tūtaeporoporo. Ana, koia, i whakamahia e ia, a ko āna maripi e rua. Nō reira, he taonga mō te patu, he taonga hoki ā, mō te aeae, ā, tēnei mea te, ā, te maripi. Ana, nā runga i te whakaaro a ō tātou mātua, te wā ka puta mai ko te nai'i nei, ana ka tāpiringia ko te, ko te maripi, hei ingoa mō ngā, mō, mō te maripi e mōhio nei tātou, e mahingia ana e tātou o te ia rā, o te ia rā, mō i te ia rā, i te ia rā. Nē? Nō reira, koia tēnei, ko tēnei o ngā taonga. Ā, ko kite anō au i te, i te patu ā, nei, arā, i te, te maripi me, me āpaitia, āna i āpaitia i te papa i tētehi wā. Ehara i te mea he taonga nō te papa, engari tērā ia te wā i tae ake mātou, ā, ko tētehi i kirakira ana i tēnei tangata, ana e āpai ana i tana, tana patu. Ana ko te patu e kōrerotia nei ko te maripi, me te koi oki. Nā, ka oki anō ngā kōrero, hei tāpiritanga anō ki ēnei kōrero, ki tētehi kōrero i puta ai i a au mō te taringa mango. Nē, koirā te, te mako rānei, koirā te waka kai ka mau ā, ki ngā ringa o ngā toa. Nō reira, me tino toa te tangata, ā, koia ka mau i te maripi, ka tahi. Ka rua, ko te mana o te toa pakanga o te moana, koia tērā ko te mango, ana ka utaina ki runga i tēnei, ā, i tēnei o ngā patu. Ana koia tēnei ko te maripi, me te koioki. Nē, he niu ora i oki no te mango, ana, nō reira e koi tonu atu, e koi tonu atu. Engari, te taa wairua o te taonga nei, a koia tērā, ko te mana o te mango pare, te toa kai taua o te moana, kai runga, kai roto, ana i te maripi. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga. e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Tērā e te iwi e te wai ake nei he kōrero. Kātahi anō au ka kōrero mō Tū Matauenga, mō Tū Ka, Kariri. He kōrero tēnei nā tētehi o ngā tauwhanaunga o roto i a Taranaki anō, ā, koia tēnei ko Tonga Karena, e wai ake nei, ana, e kōrero ana a Tonga mō te atua nei, ā, mō Rongo, me ōna tūranga maha i tō tātou ao. Nō reira, e te whanaunga e Tonga, ā, koia rā tēnei, ana, ka whiua reretia, ana, ko te rākau kōrero ki a koe, māu, māu, he karawhiu ō kōrero i tēnei wā, kei a koe. A tēnā rawa atu rā koe e Tonga, tēnā koe e te wanaunga, e te āhuatanga, ana, ki ngā, ki tō, ki tō tae mai, ki tō tae mai, ia, he mea nui tērā, mōhio tonu au, te ūnga pērā i a koe, nui ngā mahi kei runga i a koe, kei te kāinga tonu koe e mahi ana i ngā mahi mō te, mō ngā whānau o reira, nō reira karanga mai. Heoi anō, ko tā tāua kaupapa, ā, mō tēnei, mō tēnei o ngā, o ngā wānanga, e titiro atu ana ki ngā āhuatanga o Rongo, e titiro atu ana ki ngā āhuatanga o Pariaka. Ā, e tino kaupapa nui ēnei, ā, ahakoa kei a tāua te kotahi āora noa hei kōrero, engari, a kōrero mai mō te rongo e kōrero nei koe, e mōhio nei koe. Ā, ka tiki atu au i tēnā kupu rā ko te rongo, Ā, arā noa atu te, nā ingoa o tēnā atua. Arā noa atu ōna whakamahinga mai. Arā noa atu ētahi e kī nei he pēnei te āhua o te pupuru i tana mauri i roto i te ao Māori, ā, mai anō mai anō, tae noa mai ki tēnei rā. Ā, ka ara ake i au te pātai, i taku noanga ki Pariaka, ā, he aha tā te ao i kimi nei i tō rātou taenga mai ki tēnā papa kāinga. Ana ko wētahi nā, ka haere mai ki te kimi i te rongopai. Kai te mōhio tāua ki tērā tūāhuatanga. Anā hoki nā whakatupuranga e haere mai nei e kimi tauranga wairua hoki mō rātou. Ā, ka kuhu mai ana ki te ao Māori, ā, kai reira rā, ka wetewete i a rātou nā taimahatanga e taupokina ana i te noho tēneki ao. Ana, ā, whai whakaaro ake rā, nā te aha i pēnei ai? Ko tētahi, ā, ko te narohanga o ngā kōrero a ō tātou tūpuna, ā, te hono mai i te ao wairua ki te ao kikokiko, me ērā āhuatanga katoa i mōhio ai tāua, i, i, i māro ai te tū a ō tātou pā ake ki roto i te tikanga. Ā, kei reira rā hoki tētahi mea hei whakataritari i aku whakaaro. Nā te aha rā i kore ai i mōhio ai ki te, te hōhonutanga o tērā atua i waenganui i nā kakarihanga ki te kāwana me nā iwi Māori huri noa i te motu. Ana, i reira rā, ka whakaaro ake rā, te wāhi ki a Tū, te wāhi ki te Rongopai, te wāhi ki ō tātou nā rangatira nā poropiti, te wā ki a rātou ki te waihanga he taonga hou, ki te pupuru i te tawhito, ki te whakamoe i te tawhito ki roto i nā kōrero i rokohina e rātou i te wā i tohia ki te tohi raukena o ēnā kōrero tuawhakarere. Ahakoa, ko tā, ko tā te Paipera i mau ai i a rātou, ko nā ōhākī rānei ō rātou mātua i whakairohia ki roto i te whakapono. Koira ka wetewete ana i ēnā rā, ka kitea he uaua te kī, ā, kei te mārō te tū o tēnā, kāre rānei i te mārō te tū o tērā. Nā reira, e, ka ngau mai tēnā whakaaro i a au, nā te mea, e, arā noa atu ētahi e mea ana, e, i te taihanga mai e, o te ao Māori, e, haramai ki Pariaka, a ko te Rongopai to te reo karangaranga. Engari, kei reira hoki a Rongo i roto i nā āhuatanga katoa o te iwi Māori e whakatinanahia mai nei a i roto i ōna toranga kētanga, i roto i te tikanga. Nō reira, ka mau i au tēnā whakaaro me te, te tohe i a au anō, ā, he aha te wāhi ki a Rongo i ōku haereere. Ā, engari, i mua atu i taku ngana ki te tātari i ōna āhuatanga katoa. I werohia au e taku kuia i a au e tamariki ana. I haere au ki te motu tapu o Tinirau, ki te ako i te mau taiaha o Te Arawa rā, i raro rā i te maru o te koroua rā a Mita Mohi. Nō te hokitanga mai ki te kāinga rā, Ka whakaatu atu au i taku mau. Na ka rīri au e taku kuia i tērā wā. E, ahakoa tamariki noa iho au i tērā wā, kāre i tino mau i au he aha te tikanga wana, wana wero mai. Me tana kī mai, ā, me ka pēhea rā tō pupuru i te raukura ki tētahi ringa, ko te taiaha ki tētahi atu. Ana ha āhua ngau mai tēnā ā, wero ōna ki au i roto i ngā tau. Nā te mea, ko tā te tāne he kimi i tērā taha tāne ōna i roto i tana kaha ki te tū marae. Ka mau i a koe tō rākau, ka mau patu, arā, ki reira rā, ka, ka mana rā te tū. Erangi, tana kī mai ki au, ā, kia tapu ai, kia mana ai tō tū, ā, haere ake nei, me whai whakaaro rā koe e tama, ā, ko te wāhi ki te raukura, ā, ki te whakaheke i ēnā, ā, rākau patu i te tangata, e, e tuakiri Māori ai taku tuakiri i tērā wā. Koirā ki, ā, wana wero mai ki a au. Nō reira, ā, ko te, te kakari o Tū kia rongo, ko te kakari o Rongomatua, te ao, te atua o te ao Māori, mō te hauhaurongo, ki te rongopai, Me nā āhuatanga o Rongo i ēnei rā, arā, ko te hunga e porotēhi ana ki runga i nā tiriti, ko te hunga e, e wehe atu ana i te pakana, kua ngau, kua kātorotoro te ahi pakanga ki runga i a rātou. Nō reira, ahakoa e, nā pakana o mua, me ara ake te pātai, hā rā e haere tonu nei nā pakanga o tēnei wā. Kai te toa tonu a Tū, kei whea rawa rānei te wāhi kia rongo. Nō reira, ka hono i au ēnei āhuatanga mō te tohu o Pari Aka. He tohu mōna ki te ao, he wāhanga nui tō rongo ki roto, nā te mea arā tātou e kimi nei i te reo me ōna tikanga, he wāhi nui hoki tō Pari Aka ki te wero i nā mana o konei e whai tonu nei i nā mahi whakaheke toto o Tū. Nō reira, koinei ki a au nā kia āhua whakahoutia, kia kawea mai te kaupapa o Parihaka ki ngā reanga o tēnei rā. Tā rātou kimi i te taunga wairua mō rātou. Me taku kī, ā, arā te ao Māori i mua i te taenga mai o te Rongopai, i pai te noho. Nā te aha? I reira a Rongo e, e haumaru atu ana i te āhua o te noho o te Māori i ērā wā. Tērā pea kua pā mai tēnā wareware ki a tātou, he aha tā te Māori noho ki raro i te maru o Rongo. Nō reira, he paku whakahoki tērā ki a koe e te tuakana, ā, mō tērā tikanga i tīkina atu ai i tērā kaupapa rā. I āta ruku atu rā koe ki te whakautu i te pātai me te ōunu hoki o te waka oki mai. Ā, e te iwi, kei te kōrero au ki a Tonga Karena i runga i a Pupuke Te Wānanga i konei i tō tātou nei pou reo irirangi a Te Korimako o Taranaki 94 Tāwaru Te Iarere. Wēnō kei te kōrerotia te wāanga ki a Rongo, ā, ka uru mai ko ngā kōrero mō Pariaka me ērā atu āhuatanga. Ā, te tino pai hoki o te waka rārangi mai me te waka ā, mārama mai, ā, āu, e, e, e tongahi ngā kōrero nei. Ā, anei ia taku pātai i konei, ana, e a te rerekētanga ki tā te ao o tāua mātua, te rerekētanga o Rongo rāua ko Tū, Tūmatauenga, Tūkāriri rānei? Koirā te, te wero pai o te ranga au i ēnā kōrero. Ka, ka rokohina ake ana e koe, ā, tā tēnā iwi, tā tēnā iwi whakamārama mai i ngā kōrero mō Rongo. Ka rerekē. Ka rerekē. Ā, ko te uaua hoki o te kī he pēnei tāhua o tā Taranaki pupuru i ngā kōrero. O me timata noa mai i ngā kōrero whakapapa, i ngā karakia tonu. And kei rā te, te huhua o ngā ana i te kupu o Rongo, ā, me te ātaahua hoki o wēnā kōrero rā. Ā, ko Rongo Tautangata Matua tētahi kōrero e kawea whānuitia ana i roto i a tāua. Ā, i kaha kōrerohia mai e tō tāua pāpā Huirangi, ā, me ōna whakamārama mai mō tērā atua. Nā rā hoki ko te maungārongo, ā, ko te, te rongo taketake, ko te rongo ā-whare, ko te rongo ā-marae, ana, ko Rongomaraeroa, ko Rongomātāne, arā, ā, engari, he rerekē te mahi o tēnā o tēnā, engari ka tiki atu au i te kupu rongo, ā, hei tīmata ake i taku wetewete i āna mahi. Nā te mea ko te mea tuatahi kia hohou te rongo ki roto i te tangata. He aha rawa tērā mea? Kia oti ai te riri o tētahi ki tētahi. Mutu rawa ake te riri, ana, ko te mea nui, kua pae, kua tau, kua ea. Kua mutu rā te whakapātaritari, te whakaheke toto o tētahi. Koira tāna nei, tōna nei mana. Mehemea kāre i te pērā, kāre tātou i te whakamahi tika i a Rongo. Kāre, kāre tātou i te haere ki nā wāhi e riri tonu nei te hunga tangata e mau kino tonu nei pea ki te hohou i te rongo ki roto. Tētahi tohu nui o te rangatira ko tana mōhio ki te hohou i te rongo, me te whakaaraara ake i te pakanga. Nō reira, koirā hoki ngā āhuatanga e wero nei i a au, āe, ka haere rānei ki ētahi iwi me ō rātou nā kōrero. Erangi anō i Taranaki, ka mōhio koe, ko Rangi, ko Papa, ka puta ko Rongo. Ko Rongo tonu te, te mātāmua ki ō tātou tātainga whakapapa. He aha te whakamāramatanga i taki pērā kai? Ana, ka reira rā a tō tāua pāpā Korohirangi e mea nei, ko te rāngi, ko Tamanui te rā, ko Papatuanuku tonu te, te ao e noho nei tātou. Ana, he aha rā i whānau mātāmua mua mai ai a Rongo? Ko tāna mahi, kia tau tika ai te noho i waenganui i te rā me Papatūānuku. Ka hē ana tētahi, ana, ko raruraru katoa te māhora nui ātea e noho nei tāua. He rite tonu tērā mahi i waenganui i te tangata. Ki te kore e tau tika te rongo, ana, kua kore e tau tika te noho, ana, kei te raruraru tonu te iwi. Koinei te mea ki au, nā hā tātou i kore ai i pērā i ēnei rangi, ā, kua meinga mā tētahi atu au e kī, ā, me pēnei te āhua tō hohou i te rongo, māku koe ako. Ana, he aha wērā kōrero e, e mōho ai au ki te, ā, te whakamārie i te ngākau tangata rā, ā, kua taka nei ki te hē, e, ko, ko taku uri tonu tēnei, e pirangi ana au ki te whāngai i te kōrero o Rongo ki a ia, ana, kia, kia tautika ai tana noho. Na, koinā tētahi mea. I tua atu anō i te mana ōna ki te pupuru i te rongo ki runga i ta marae i mua i te taihanga mai o te ope. Ana ko Rongomaraeroa tonu tērā. Ka tākaro ana ngā tamariki ki reira, ara, kua hora tōna nei mana. Na, tae mai ana te ope, ana, ka here, ka hoki whakamuri, ā, ana ka tae mai te karanga o Tū, ana kua piki mai, ā, ko nā tauā, ko nā matuāiwi ki te pupuru i te mana o Rongo. Ka kore ana tērā, ā, ka wini atu, ana, koira te, te mahi whakamutunga e, e mau tonu ai i te ora o te tangata. Ana, koina ētahi mea, ā, hei tuari ki te motu, hei tuari ki te ao, kia mōhio ai, inā hoki te mana o Rongomaraeroa, Inā hoki te mana o Rongomātāne me tana kaha ki te whai i te iwi, ki te whāngai i te iwi. Nā, ka kore ana tātou e, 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 e whakarite e wēnā ritenga nui, kāre i te mōhio me pēhea e rō ai te noho o te tangata ki raro i a Rongo. Koira tana mahi. Ana, he, he, he toa mahi, uh, he aha te kōrero, he toa kaitaua, he toa pāhekeheke, he toa mahi kai, he toa mō āpōpō. Ana, koina hoki te, te mahi o Rongo, kia whakaaro roa ai te tangata mō tōna noho ki te ao. Tae mai te Pākehā, ko te hanga, hanga kino nei o tana noho, he āhuatanga anō tērā e, e hohou ai tātou i a Rongo ki roto i ana hanga kino nei. E kimi nei tāua, he aha te wāhi ki a tāua i roto i ana whare katoa. Na, ka whaka, ka peia atu na te mea he kaikiri ki reira, arā tonu te mauāhara, ā, he makimaki, he whakapehapeha tonu i te kiri o te iwi Māori, ka mangumangu taiko tonu tō tāua āhua. Na, koina, i te kino o tēnā kakaritanga ki tēnā iwi, e, kāre nei hiahia kia piri ngākau nui mai ki tētahi ahurea rerekē. Na, ka whakaarahia ake e rātou, ā, kāre koe i te rite ki a au te mana. Ki reira rā, ka kite koe te mana o Rongo, te pupuru i te ora o te tangata, nā te mea, ki te whawhai atu au ki tēnā tangata nā, me ōna tauā nui, ka hinga au. Koinā i ara ake ai tēnei mahi o Rongo kia haere i roto i te riri kore. Ka porotēhi ana, kāti te mau rākau patu, kāti te heri o pū, Tae mai te kāwanatanga, ka turakina, ka whakahingaia, kua hemohemo katoa, kua hurumutu i reira. Na, koinei hoki nā āhuatanga o Rongo mō tēnei rā, mō te hunga pēnā ki a Ihu Mātao e haere nei ki te porotēhi ki nā mahi kāwana, ā, ā, kia mau i a rātou ēnā tikanga, ēnā ritenga hou mō, mō te rongo o nāianei. Nā, koinā hoki te mea. He, he mana nui tōna i te wā kua paure ake, he mana nui anō tōna i ēnei rā, ki taku titiro. Koia tēnei, koia tēnei. Kei te rangi ikitia, kei te rangi ā-painga, kei te wā ā-tai te kunenga mai, te kunenga mai o te ao, kei te wā ā-tai te kunenga mai o te tangata. Otiia anō rā, kei te wanaunga e tonga tēnā koe. Ko te kunenga mai hoki a te, te puna, ko te wā ā-tai te kunenga mai o Rongo. Rongo koia. Koia ko te atua o te pai, o te māaki, o te rangimārie, o te rongo mau. E kōrero nei koe mō Rongo, e Tonga. E whakauaua nei koe i ōna, ōna wāi ki roto i a tātou ki te tangata. Rongo, ā, i roto i ētehi o ngā tātai waka popo o Taranaki, ko Rangi, ko Papa, ka puta ko Rongo. Ko ia tētehi o ngā mātāmua, e ai ki ētehi o ngā tātai, o ngā atua katoa. Ā, ko ia rā tērā ko Rongomaraeroa, kei te marae ai. I te wā kukore e ui, kukore e take, kei te noho mauri tau te marae, ko Rongomaraeroa tēnā. Ko Rongo ki roto i te ware, ko te maungārongo, ko te rangimārie tōna kawe. Ā, ko ia tērā ko Rongo ki te wharekai. Ā, koia tērā a Korongo Taketake, koia anō tērā Korongo Tau Tangata Matua. Ana, kua tau hoki, anē, te matua o te tangata, arā, te mana o te tangata, kua noho mai, he atua nui a Rongo ki roto i a tātou. E kōrero mai nā koe mō te pari ako o ngā mātua. Tērā Rongo, i reira a Rongo, Koia tonu te Atua i whirinaki ai ngā poropiti a Te Witi o Rongomai tōu kākai, rātou ko te iwi o tērā wā. I whirinaki atu ki a Rongo i runga i te mārama, ki te whirinaki rawa ki a Tū. Ana, ka nui te pāwerawera. Ka nui te kāhui tangata, ka mate, ta-a tangata whenua, ta-a o te oariri hoki, e ao ki te ua, e ao ki te pai. Nō reira i whirinaki atu ērā tupuna, ērā poropiti, kia rongo tonu. Nō reira i a au e whakarongo ana ki ō kōrero, ana e kōrero nui ēnei, kōrero whakaaraara, e kōrero whakairaira anō hoki. Ki aro atu rā ki ngā take i aro ai ō tātou tupuna kia rongo. Ana kia oou te rongo, kia mau ngā rongo, koia he rongo he āio, he rongo he āio. He tino atua tērā nō tātou. He tino atua rā, tā, rā tērā nō tātou, ana i tō tātou ao, e kawe nei i a tātou, kei roto i a tātou. Ā, tika tonu tāu, tēti o kōrero ki a au, tēti wā anō hoki, he āuauaua hoki ki te wai i tērā tupuna, tērā atua, ana i a Rongo. Nei a Rongo taketake, engari i a au ka rongo ake ki ō kōrero, ka nui. Āna, ka nui, ka, ka nui te whatu manawa i ēnei kōrero. I te mea ka tika hoki, koia tērā ko te rongoā. Koia tērā ko te rongoā. Ko te rongo e ā mai ana, e whakaputaputa ana i a ia, ana, ei kāuiaui, ki kāuia mai tātou tangata i ngā wā katoa. Kāri i te kī, ku kore e wāanga ki a Tū, he wāanga anō kei reira. He wāanga anō kei reira. Engari ko te wāanga kia rongo. Ka rongo ake rā tātou te kupu ki te whakarongo. Te whakarongo o te tinana, te whakarongo o ngā karu, he whakarongo anō tērā. Te titiro mārō, pūmau, he whakarongo, he whakarongo hoki tō ngā taringa. E, te mea kei te whakarongo, kei te noho tau, ki te whakarongo ana e māaki, e marino, te wai, te wai. Nō reira ka noho mai tērā i rongoa mō tātou. Koia tērā ko Rongo mā Tāne. Ko Rongo, te, te, te atua e kōrerotia nei, rāua ko Tāne, kua ono kotahi. Nā, nā rā te, te ōunu o ngā whakaaro o tātou tupuna. Kia noho mai rā ko tēnei atua a Rongo, hei rongoā, hei rongomau mō tātou katoa, haere ake nei, haere ake nei. Nō reira, ka mihi ake au ki ō kōrero e Tonga, karanga mai, karanga mai. E a, e a tāua te rongo, nō reira ka ā, karanga anō ki a Rongo, e Rongo, whakairia atu ki ēnei kōrero ki runga i konei, karanga mai. Ati anō pupuke te wānanga, tēnei, ana e aro atu nei ki a koutou katoa e ngā iwi, e, e whakarongo mai nei, ā, whakarongo ā-ngākau nei, ā, whakarongo ā-tinana mai nei ki tēnei o ngā pāpāhotanga. Konei mā koutou Taranaki, 94 tāwaru te iarere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Oti ano, mai tēnei tangata i a Tonga Karena o roto i a Taranaki, ā, kei te whakawhiti i tēnei wā i roto i te kura maimaiaroa tonu, ā, ki te tokorua. Tuatahi, ā, ki tētehi tupuna ko Te Rangimakawe, e koro e, ā, kai te, ā, kei te manu toikura o te ao o Neekura tēnei te maioha. Oti anō ki a koe e te rangatira nō roto ana mai o te waka Tainui, e Moari Stafford, tēnā koe. A te tatū anō rā ki a koe e te wanaunga e Archie Hurunui. Āna koia tēnei ko Archie, oti anō rā tae mai e kōrero ana mō te tupuna kuia nei mō Ruapūtahanga. He kōrero tā Wai, tā Waikato, tā Tainui, he kōrero hoki tā Aotea. Te wāanga ki a Tainui, e kōrero ana a Moari Stafford, taku rangatira tēnā koe. Te wāanga tuarua, kei te kōrero mō ngā kōrero a Aotea, koia kei a Archie Hurunui i tēnei wā. Nō reira i runga i tērā, e kura tangi ia, he maimai aroha, ko rātou mā ki a rātou, e wai ake nei, ko te kōrero mō Ruapūtaanga te waeine urukehu. Nā, kua tae tātou te waka Aotea me ōna tūpuna, ōna tāngata o runga, ā, mai kā ia ku rere waka te tonga kua tau ki Pātea i tēnei wā. Nā, mō te wāine a Pātea ki taku mōio e rite tonu ana te kupu Pātea ki te kupu wātea. Nā, kua pā te teatanga ki runga ki a rātou, nā, kua māmā i te mea kāre kore nā te īkoi roa, ā, i tēnei whenua ou ki a rātou, tō rātou whenua tauou. Bueno, ka tau ki Pātea, ana ko te kōrero ā, mō, mō te waka, ko Aotea tonu te iti o ngā waka ki Pātea, Aotea te waka, ko Turi te tangata. Ko Turi, ko tōna taina, ko Kewa. Nā Kewa, ko Houtaipō. Ka puta mai i a Houtaipō, koinei tētehi o ngā kāwai, nā Houtaipō, ko Ruapūtaanga, te waeine urukeu. I mua o taku, ā, me kī pēnei, taku tuku atu, ā, i te rākau ki a kōrua anō, māringanui anō tātou, kei a tātou tētehi kōrero nō te tau 1971 i rikoatatia, ko Te Rangi Makawe te tupuna e kōrero ana mō te kuia nei. Nō reira me whakawhiti atu tātou ki te whakarongo ki ēnei kōrero o te ao kō atu. Ā, e pakiwaitara anō tēnei a Raurangatira mā. E pātai tēnei nā Nēpia ki a au, mō te ingoa nei mō Manukori'i, Waitara. Nā wai waka whakamārama ana ake au ki taku raurangatira, ki tō whakamāramatanga i kīia ai tēnei kāinga ko Manukori'i, ko tēnei te pā o Waitara. Tērā te kuia nei ko Ruapūtaanga. Engari ka raueka ake te kī atu ki te ingoa o te taa i kaukau ai ia i tērā takiwā i Wanganui, i tērā takiwā. I a ia kaukau ana, te tangata nei ko Rongorongo, e kī ana tōna kō ko Rongorongo. Ka noa i te taa i ngā kākau o te kuia nei, arā tō ina nei. Te mutunga o te kaukau, oki mai ki uta. Te okinga mai ki uta ka kite i te tangata nei. Nā wai oki me ari poto mai te kōrero. Ka moengia te tangata nei. Taku kuia, Ruapūtaanga. Ka tae anō ki te wā ka puta mai te kupu o te, o te tangata nei, a Rongorongo. Kia oki atu ki tērā takiwā ki Kāuia. Me pērā kei taku whakarite. Ka tae anō ki taua ka haere te kuia nei. Te taenga atu ki reira, arā, te taenga atu o Rongorongo ki Kāwia, ka noho ki te maita noare, tētehi ware ātaahua. Pēwhea rā ka tae mai te teina a te tuakana rānei, a Watiua, Ka kite i te ware nei, te ka karanga atu, kia rongorongo, Oh, e ra, e me peni ake te mahi tō ware. Na ka wiriwiri te teina a te tuakana rānei, a, e ra i rawa te ware nei, ka te ka mahia te ware nei, kia iti. Te otinga, arā, i te mutunga, Ka oki a Watihua ki tana kāinga, ka mahi ai a Ware mōna, pēnei anō te wā te raʻi o te ware i mahi ai e Rongorongo. Te taenga atu o taku kuia, o Ruapūtanga, ki te kāinga o te tangata nei o Rongorongo, ka moe rāua, kua tāne kua wahine. Pēhea rā ka tae noa ki te wā, ka te rāua ka aere, ka tae ki te kāinga o Atiua. Te taenga atu o o rāua ki te kāinga o Atiua, ka kite ko tērā kē te tāne kē māna, tēnā, tēnā ware te ware nui, te ware rahi. Nō reira ka whakarērea e, e taku kuia te tana tāne, ka moe i a Atiua. Tērā he oa wahine anō ki tō Otiua. Ka mate kai, e ai runga i ngā kōrero. Te wāhi ara i te mea kai ka metia e Otiua te ingoa o tana oa wahine kia uiui kai ai. Kore, kore rawa i uiui kai. Ka oatu ai e te ingoa o Ruapūtaanga, tai tāna tēnā mea te kai. Na, i te rongonga o taku kuia o Ruapūtanga i ngā mahi tirianga, ka whakarērengia ia tana, tana tāne. Ka oki mai a ia, ka tae mai ki Mō, tērā takiwā ki Mōkau, ko Mōkau pai nei tana tāne. Ka moe tērā rangatira i, i Mōkau. Na i te moenga, tērā e kūmara te kai. Na e rua kūmara, ā, ka kai rāua i ā rāua kūmara ka pou. Te pounga, kua noho ko, ko tini mahi tini anga i te rua kūmara a tētehi kē atu, te taha anō ki tā rāua rua kūmara. Na, nō te kitenga, kei te tini angangia te rua kūmara i tētehi anō rātou, ka rongo a Ruapūtaanga, ko tēnā te whakarēreatanga. Ka oki mai a ia, ka uiti mai ana i Mōkau, nā ka pēneingia te, te kupu, ka haere mai ki te wai mai. Mō tana ika mōkai, kaua i wai mai i a ia. Ka haere mai rāua ko tana tamaina, ko Ina ki te moana. Taenga mai ki Waitara nei, te kāinga ki a nei ko Manukori. Ka noho rāua i taua kāinga i Manukori. Ko wai te tikanga o te kāinga? Engari karangatia ai ko Manu Kori'i i te marangatanga ake i te a, i te ata, ko tēnā te kori'ikatanga o te manu. Nā, ko tēnā te wā i koro'i, koro'i ai te manu. Ā, ko tēnā i kī ai ko Manu Kori'i. Nā, i te wā i wehe mai ai rāua i te pā nei, ka, ka āia te tamāhine, ina ki te moana, ki te auāuru, āe pērā ki Taranaki. Nā, ko te kuia nei, ka haere whakauta, ka tae ki ngae, i te ngaere ki tērā takiwā. Ka titi, ka kite te tangata nei i a Porou. Ka pātai, kei whea te kāinga o Porou? Tērā, ko Porou te tangata e kō atu nei te kuia nei. Te ka karanga atu te tangata nei, me haere pēnā atu koe kāra koe tino roa ka tae atu tana kāinga. I te haerenga o te kuia nei, ka te ka aro ki te tangata i a Porou. Taenga atu, na, ka noho mai ai e te kua o tana ware. Na, taenga atu o te kuia nei, na, ko Poro e noho mai ana te kua o tana ware. No reira, ka moe rāua, e tāne rāua, e waina tētehi, rāua, ko moe rāua. Ngā uri, ko Rongomaipaia, ki a Tūpaia, te whānautanga mai, ko Rangimakawe, na, ko taku ingoa i aua ko atu nei te, ki a koutou. Tika ana kia tukuna atu rā ko te kura maimaiaroa ki tēnei tupuna, ā, nō te ao kō atu ki a Tarangi Makawe Rangitaua. Ā, maringanui rā tātou katoa i, i tēnei o ngā koroeke. Wēnō ka aro atu, ā, tuatahi ake taku pātai ki a koe e Moari, i tae mai a, a Tūrongo, a Rongorongo rānei, nā Rongo rā tātou ingoa anō tō te koroeke nei, ā, mō, mō Tūrongo. I tae mai rā rātou ki roto i a Taranaki, ā, ki taku mōhio ki te tūtaki mai ki te kuia nei ki a Rua, wā, koinō i tūtaki ki te kuia. He aha te take o tō rātou haerenga mai, tō Tūrongo mā haere mai ki roto i a Taranaki? Kia hoki au ki a Tāwhao. Ko Tāwhao ka moe i a Pūnui-a-Te-Kore rāua ko Maru-te-hiakina. He tuahine teina ngā tokorua nei. Ka whānau mai ko Whatihua i a Maru Te Hiakina. Kāre i tino wehewehe pea i roa i muri iho ka whānau mai ko Tūrongo i a Pūnui-a-Te-Kore. Ka tīmata i reira te tautohetohe a ngā, a ngā tokorua nei, a Tūrongo rāua ko Whatihua, i runga i te whakapae ko rāua ngā tuakana, e tuakana tētehi, e tuakana anō tētehi. Ko tētehi e tohe ana, ko ia te tuakana mai te, te, te wahine tuatahi. Mai te whaea tuatahi. Ko tētehi e tautohe ana i runga i te mea, ko tana whaea Ko tana whaea te mea, ahakoa nō muri iho, engari ko ia te mea i whānau tuatahi mai. Ka tupu tēnā tū āhua tautohetohe i waenganui i a rāua. Mai anō i a rāua e tupu ake ana a ka rahi ka tāne, ka pakari, ko hōhā a Tūrongo, ko, ko hiahia ki te haere ki te, ki te torotoro haere ki te, ki te whenua, ki te iwi. Nā, ka tae atu nā ki roto o Pātea. Ki reira ka tūtaki atu ai ki tō tātou karanga tupuna ki a Ruapūtahanga me tana iwi. Koina ngā kōrero i taka mai ki ahau. Mm. E haereere ana ki roto i te rohe o Taranaki ki te whakawhanaunga haere. Ā, kua, kua mārō hoki te taura tangata mai i a, i a Turi mā. E whaiwhai haere ana i ērā o ngā tapuwae. Ā, kia aro atu rā tātou ki ngā kōrero a Te Rangi Makawe. Ā, kia koe rā e Archie, kua rongo rā koe, ā, i ētehi, i ngā kōrero, kua rongo rā tātou i ngā kōrero nei, a te tupuna nei a Te Rangi Makawe. Ā, ka tae mai a Tainui, e te iwi o, o, o te waka Tainui, a Tūrongo mā. E aha te huarahi, e, e aha ngā, ngā whakaritenga, ko wai i tono i a wai? Ko Tūrongo i tono mō te kuia nei, e aha ngā kōrero? Kuia tētehi o ngā kōrero hunahuna me kī, e rau. I te mea ki moe o nei tātou te wā i a Ruaputaanga e kōineine noi o a ia. Kāri ka puta ngā kōrero mōna. Atu i ngā kōrero kua tae mai i a Tainui ka ua kōtuitui ai i ngā kōrero o te kāinga kia tika rā te hononga o ngā kōrero nei. Heoi anō, e mōhio nei tātou, nā ko Ruaputaanga tērā e noho nei ki roto i waenga i ngā awe e rua nei, ko Whenuakura, ana ko Pātea ki Pōtakataka. Me te, te kōrero o te kāinga e mea atu te wāhi i kite tuatahi mai ai a Tūrongo i a Ruaputaanga ana ki te puna e kīia nei a Te Puna Wai o Ruaputaanga. E ki reira rā, puia ake rā ko ngā kōrero, ngā pakimaero, whai, whai, whaiaipo, ipuipo mō te tokorua nei. mō te tokorua nei. Ko te take i ara mai ai a Tūrongo kua puta a rongonui atu te ingoa o Ruaputaanga me tōna hanganga. Ne, me tōna hanganga. Nō reira ka tae mai ngā, ngā tāne ki te tono. Ka tae mai ngā tāne ki te tono. Nō reira i tono atu rā a Tūrongo ki a Autaipo, tēnā, a tuko mai tāu tamāhine hei wahine ariki māku. Ērā momo kōrero i rau, i rau. Haere te wā, taka te wā ka puta rā ngā kōrero. Tēnā koe. Nō reira, i te kaukau te kuia, kātahi a Tūrongo ka kite atu i a ia i te takiwā o Pātea, ā, e, e Moari, ā, e kōrero ā koutou mō tērā wā i tutaki ai a Tūrongo rāua ko Ruaputanga. Kāre i, he kōrero kāre i rerekē atu i ngā kōrero kua puta ake nei i te koroua i whakarongo atu rā tātou. Mm. Mm. Ko tētehi o ngā kōrero a te koroeke rā, a Te Rangi Makawe, e mea ana, i Wanganui te kuia rā, engari kāre i mō i, i wea. o roto o Wanganui. Nō reira, hei tāpiritanga pea māku i ētehi kōrero. Āna, i, e, e wā anō tōna i āre atu te kuia rā ki roto i a, i a Wanganui. Ana, i te mea ia ia nō ngā, ētehi o ngā tāne o Wanganui ki a ia. Nō reira, i a au e whakarongo atu ana ki te kōrero a te, a, a, a Te Rangi Makawe, ana e tautoko atu ana i ērā kōrero, āhua roa tana noho ki roto i a Wanganui. I runga tonu i te tono o ngā rangatira o reira. Ka rīpaingia, ana, ka tae mai te, te uri o te waka Tainui, he, riro kau atu. Me kōrero tātou mō te aerenga, te wehenga o te kuia nei rāua ko Tūrongo, ā, i rongo ake au arā ētehi wāhi e āki i haere ai rāua, i a rāua e hoki atu ana ki roto i a Tainui waka. Āna, āna e Rauru. Uh, uh, tuatahi, me, me kōrero nei au mō te wāhi i noho nei a Ruāputaanga. Ne? Ko kōrero kē tāu mō te awa uh, whenua ko Rāpātea, ko Pōtakataka. Otirā, ko tōna pā tawhito. Ne? Ko te ingoa o tōna pā tawhito ko uh, Paranui. Nā, ka haere a paka a te tai ki te puna rā, ki reira rā ki te ai a Tūrongo i te, i te, i te kuia nei nā Ruaputaanga. Nē, me te, me te tono a Tūrongo ki a, ki a Autaipo, nā kātahi, nā ka mea atu a Autaipo ki i a Tūrongo nei, Mātu, e oki. Nē, mātu, e oki. Ana, āpōpō, ana, ā, āpōpō a Ruaputaanga. Ana, ka tae mai ā, me tōna, ā, me tōna tira. Me tōna tira. Uh, heoi anō, i rongo nei mātou uh, e te i kōrero mō Wanganui, nō reira tēnā koe e Rauru, uh, nāu i era kōrero i wāki mai. Engari ko te wā i, i haere ai mātou, Nē, te wā i haere ai mātou, mātou o Tainui, me kī. I te mea i tīmata ai tēnei kōrero ki Mōkau, ki Maniaroa, nē, ki te kuia, nā, ki te kuia ki a Tuti, a Hene Kahukura Aranui, nāna tēnei kaupapa i whakaaraara, nē, i tono atu ki a, ki, ki a Tainui, ki a Aotea, ki a Uitahi. Ka tae mai a Tainui, kāore a Aotea i tae mai. Kātahi ka, nē, ka tuaruatia tana karanga ki a Huia Aotea me Aotea ki Maniaroa, na ka tae mai a Aotea kīhai a Tainui i tae mai. Pai noa, na, i tū tonu te kaupapa, na, ko te putanga o tērā, ka pau te toru marama, kātahi a Tokomaru waka, Tainui waka, Aotea waka ka hui ki Rangitāui. ki Waiaoturi, ki te torotoro ki ngā wā i, katahi anō au, ana, ka, ka mea atu. Hoi anō, kua, kua tono atu uh, a Tūrongo uh, ki a Autaipo, ana, kua mea atu, ana mātua atu rā. Uh, nō reira, ko te hīkoi tuarua ka tīmata mai rā i Whangamomona. Ne? I Whangamomona. Ki reira rā, mātau tokotoru Tainui Aotea ka ui. Ana, me te kōrero rā, uh, ko te, ko te whanga i momona ai ki te kai a te ngahere, ko Whangamomona tērā, me te mahara atu ki ōna iwi o Wanganui o Waitōtara. I wahaina mai ngā kai o te moana ki Matemateaonga, ki te whāngai i te korokoro o te iwi o reira. Ka rere atu a Ruaputaanga i te ara o Tāhora, ki Omapū Pā. I konei ka taka i o tā rāua ko Tūrongo tamaiti. Nē, koirei tētehi kōrero kua puta. Ka puta māuiui mai te pīpī ki te ao, waihoki e takoto māuiui ana a Ruaputaanga. Kātahi ka whakatika atu rātou ki Pureora, ki te wāwā i ngā rongoā o te ngaere. Na, ka haere te wā, ka taka te wā, na wai ā, ka tū a Ruaputaanga ki te hiwi, ki te tangi ki tana tamaiti. Ka huaina taua wāhi rā ko Tangitū. Tangitū ka tāruturutu te whenua ki Umukai, ki Umukaimata, ki Taorua, ki Kahuwera. Ka tūngoungou te mahunga ki te tipua o te awa Mōkau, ko te whare māpau. Ka areare te taringa ki te wai rere e tānguru nguru ana mai, ko Waitangaru. Nā, ka aronui te haere ki te kiko o te rangi, ki Hauturu, ki Hautapu me ērā wā i i aere ai a to tāua nei tupuna Kiritia, to tāua nei kuia mar, a Kaurangi me tōna a tira. A tae rawa ake ki tōna kāinga tuarua na o Kāwhia, me te kōrero raka e Rauru, a tau kākā kawe atu rā ki Waikato ki Watiua i te tiorotanga mai o te Pīpīwharauroa, kūī, kūī, whitiwhiti ora. Koia ētehi wāhi i wai nei mātou. Mai i a Pātea ki Kāwhia, kātahi ka oki mai ki, rang, ki Rangatawa akuanei au ka kōrero mō Rangatawa. Tēnā koe te whakaua haere i ngā wā i pēnei i a Whangamōmona, auē nō ērā o ngā kāinga kua kōrerotia rā e koe. Titi o ngā kōrero kua puta rā i a koe, ā, e kōrero tonu i rongo, e, e apū ana a Ruapūtanga. Nei apu ana ia, ana ko Tūrongo tonu te matua. Ā, nā runga i tērā, ka hoki anō rā te kōrero ki a koe e Moari, ana kua tae ake ki ēnei o ngā whenua taku mōhio kua tae ake ki roto i a koe tonu, ki a Tainui, ā, kei a koe anō te kōrero. Kia ora, kia ora tātou. Nā, ko rongo nei tātou mō, mō Tūrongo ki roto o Pātea, tana tūtakitanga ki a Ruapūtahanga, Ka wehe mai a Tūrongo i Pātea, ka hoki atu ki roto o Kāwhia ki te whakatikatika i tana whare. Mō te wā piki ake ai, o heke iho ai a Ruapūtahanga hei wahine mā Tūrongo. Ka tae ia ki te kāinga, ka te ia ka tīmata ki te hanga i tana whare. Ka heke iho tana, tana, tana tuakana, a Whatihua. Ka tono atu ki a, ki a Tūrongo, Tūrongo, he roa rawa tō whare. Whakapotopotohia ake. Ā, nā te mea ko Whatihua te tuakana, ka whakarongo a, a Tūrongo. Ka tīmata ki te whakapoto i tana whare. Ka oti tana whare ka huri a Tūrongo ki te te whakatō i tana māra kai. Te rahi nā o tana, tana māra kai. Ka tae mai anō a Whatihua. E Tū, he nui rawa tō māra kai. Whakaitiitihia ake. Ā, ka whakarongo a Tūrongo ka whakaitihia ake tana whare, tana māra kai. Nāwai ā, ka mahi tana kia te, te tangata nei a Whatihua, ka tono i tana mōkai kia oma atu ki Pātea ki te tono ki a Ruapūtahanga kia tīmata tā atu haramai. Ka tae mai a Ruapūtahanga ki roto o Kāwhia. Te taenga mai ka kite i te whare a a Tūrongo. Kāre rātou i uru atu ki roto, nā te itiiti rawa. Ka haere ki te mātakitaki i tana māra kai te kitenga atu, karekau kē he kai o roto. He itiiti rawa te hua o ngā kai. Ka mea atu a Ruapūtahanga kia whati kia, kia Tūrongo. E! Oh, a, a Tūrongo kia, kia, a, a Whatihua kia Tūrongo. Ka mea atu ki a Ruapūtanga, Ehara tō tāne i te whai, e whai nā koe i te wai tahā. He tahā wai rerekē. Mārama ana tātou ki tēnā kōrero, nē? He koroputa kei roto i te wai i te taha a te, a te, a Tūrongo. Nō konei ka riro a, a Rio Ruapūtahanga hei wahine mā Whatihua. Ka haria e Whatihua ki tana, ki tana wharenui, te nui o tēnā whare ka uru katoa tana iwi o Ngāti Rauru ki roto. Ka whāngaihia e te kai, kai te pō, kai te ao, Ka kī katoa te iwi, ka hari te ngākau o Ruapūtahanga, nā, ka honohono rāua. Ka pā te pōuri ki a Tūrongo. Konei te wā ka riro atu a Tūrongo ki Heretaunga. Ka whakarerea iho a Kāwhia. Nā, koina ngā kōrero i rongo ake au. Koira hoki ngā kōrero nō mātou. Engari, tēnā anō koe e Moari te, te tuku mai nā i ēnā o ngā tino kura kōrero mā tātou. Kāti, he ingoa anō tō, tō te ware o, tō ngā ware nei, o, ku, ku warewaretia i roto i ngā tau? Oh, ki te, ki te noho tonu ngā ingoa engari kāre i mau i a au. Engari kei te whakamahia tonu ētehi o ngā whenua, kāre e tāu engari ko tū ngā whare, ngā whare Pākehā ki runga i ngā whenua nei. Nā, ka moe, ā, well, ka, ka mihi rā ki a Tūrongo, ka riro rā ia ana, ana ki te Tai Rāwhiti ki a Māhinaarangi, ana ko tērā hononga e mihi ake ana. Kia hoki nō mai rā ki a Watiua, ka noho ki a Ruapūtaanga, ko wai, ko wai ngā uri i puta mai e Moana? Ā, taihoa, taihoa, taihoa. Nā, kia kaua tātou e wareware, ā, kia, kia pakuru. Mm. Kia ora. Nē. Ā, ko ia te wahine mātāmua a Whatihua. E rua hoki ngā wāhine, ko, ko Ruapūtanga wahine tuarua. Nā, ka hapū a Ruapūtanga. Ka whānau mai ko Uenuku Tūwhatu. Rāua ko Uanuku Te Rangihōka. Nā, he ingoa anō tā Te Rangihōka ki tāku nei rongo, ko Kaihemu, ko Kaihamu tana ingoa. Pēwhea i riro atu ai ko tēnā ingoa ā, ki te āhua rangirua tonu au. Nā, i a Ruapūtahanga e hapū ana, ka pā te hiakai ōna ki te tuna. Ka mea atu a Whatihua, Kei te pai. Kei te pai e, e Rua, māku e haere ki te, ki te, ki te huhuti tuna. Māhau. Ka haere ki te awa nei ki Ōpārau. Ka tukuna atu tana maunu ki roto i te wai. Ka karakia. Ka tuku i tana karakia. Ka whanga, ka whanga, ka whanga, kāre ngau mai he tuna. Ā, ka karakia anō, ka tuku i tana karakia. He whakamutunga i tana karakia ka kī ake, ka kī ake ai ia, Kai mai, kai mai ki te hiakai a Ruapūtahanga. Kāre tonu te tuna i kai. Ā, ka noho ko āhua tata te waenganui, te waenganui o te ra. Āhua roa hoki te hīkoitanga ake o atu o Whatihua ki Ōpārau me te hoki mai anō ki, ki te wāhi nohotia ai e rātou, e ia. Ā, ka karakia anō me te whakaaro, me whakahua peatia e au ko te ingoa o Apakura. Ka whakamahi i tana karakia, ka whakaotia ake ki te karakia, Kai mai, kai mai ki te hiakai o Apakura. Ūtia tonuhia atu te maunga e te tuna. Ā, ka kōnapitia ake e ia te tuna, ka hoki ki te kāinga. I reira ka, ka, ka pāwharatia tana tuna hei kai mā Ruapūtahanga. Ā, koinei kua mōhio kē pea a Ruapūtahanga i te āhua i mau, i te āhua i, i, i mau ai te tuna nei i a, i a Whatihua. Ka mea atu ki a, ki a Whatihua, e, e, e Whati, he aha tō karakia i te wā i huhuti ai koe i te tuna nei? Kāre a Whatihua i hamu. Taua wā i te, i te hapū a, a Ruapūtanga ki tā rāua pēpē tuarua, ki a Te Rangihōka, Uenuku Te Rangihōka. Ka kai i tana tuna, ka rīpau, nā wai ā ka whānau mai a, a Ruapūtanga i tā rāua pēpē. Mōhio tonu atu ia, ki te mōhio hoki a, a, a Ruapūtahanga i whakamahia te ingoa o Apakura hei mau i tana tuna. Nā tēnā he ai ki ngā kōrero. Ka pāpōuri a Ruapūtahanga ko te huringa tēnā ki te hoki ki te kāinga. Ka takaia e ia tana pepe, a Te Rangihōka. Ka haere i te tahatika o Kāwhia Moana e ahu atu ana ki roto ki te pui. Ka tae ki te puia, he waimahana hoki kei reira i te, te puia. Ka huri whakamuri ia ki te, ki te raki, ka kite ake i, i a, i a Whatihua e whai atu ana. Ka keria tana rua i roto i te puia, ka takoto i ia tana pēpē ki roto i te wai, ka kau te moana. Ko tana hokinga atu tēnā ki te kāinga. Ko tōna tikanga e ahu, ahu, ahu atu ana ki Pātea. Engari i ai ki ngā rongo kōrero i noho mai ki roto o Mōkau me ka tahi ka tapatapa haere i ētehi o ngā ingoa o tērā, o tērā pito. Nā, koinā ko, ko aku mōhiotanga mō tērā wāhi ki a Ruapūtanga. Tēnā koe e Moari te te āta ruku nei ki roto i ngā puna kōrero, ana ka tahi ka hauhia mai nei ko ngā whatu kōrero hei whakarongotanga ma te iwi. Koira hoki te pūtake o tēnei o ngā hōtaka hei tuku, e tuku i ngā kōrero o tō iwi, ana o tō waka nei o Tainui mō tō tātou kuia, mō Ruapūtanga, tae noa rā ki ngā kōrero o Taranaki, ana, e, e, kua whakauiuia ko ērā o ngā, o, ngā kōrero i tēnei pō, ana, hei, hei whakarongotanga ngā ngā uri. I te mea ko tātou hoki ngā uri a ēnei o ngā pō. Ana, ka tupu tonu, tonu mai, ka tupu tonu mai, ka ora tonu mai. Kia kore hoki te tahā, ā, e, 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 e maringi, engari kia, ana, kia noho pai toko te tahā me, me ngā, ngā hua o tērā wai ki roto. Nā, tērā ia tētehi o ngā kōrero i puta i te, te kaumātua i te pō nei, te tupuna nei a Tarangi Makawe, e kōrero ana mō te wahine tuatahi, a, a, a Watiua. Nā, e mea ana, ia kai ana te waine rā. Nā, ka wāngaia ki te kai, ka wāngaia ki te kai. Koe tēnei e kōrero nei, arā, ka, e ia kē ngā wā ka haere ki te ītuna, ā, ka tākino ko tana karakia, oati ko te ingoa o Ruaputanga ki roto, Kukore. Kukore tētehi ītuna i puta. Ā, nō te whakahuatanga i tana waine tuatahi, te mātānua o ana wāine i Apakura, ā, tere tonu mai ana ko te, ko te tuna. Nō reira, ka kitea te whakaaro o ngā mātua o tērā wā, ka kitea te, te atuatanga anō hoki o roto i ērā o ngā kōrero kua puta mai nei i tēnei wā. Tēnā koe. Nō reira, kua wehe mai, kua tae te kuia nei ki te puia, ki ērā wai maana, Ana, kātahi, kua aʻu waka te tonga e āti te kuia nei ki Taranaki. Ā, ka, ka whakamārama mai ka pēhea tana haere i konei. Ā, heoi anō, ko ngā wā i tae atu nei mātou. Ana, mā, ka noho tahi nā mātou me Moani, nē, nā Moani mā mātou i manaaki ngā kōrero mō Ruauputanga i Omai. Ana, kātahi i kā piki a whakarunga a Ruauputaanga ki Taharoa, Tērā tā o te awa o Kāwhia, Taaroa ki Marokopa. Mm. Uh, tērā wā i, i kōrero nā koe uh, e, e Rauru. Uh, Marokopa uh, ki te kiri te here, uh, ki kiri te here. E rua ngā kōrero mō Marokopa, nā, nāu i mea atu nō nakoa nei, a kātahi ka whakamāramatia mō te māro uh, i mau nei i a Turiariki, i mau nei i a Ruaputahanga rānei, i a rāua e whakawhitiwhiti ana i te awa. Kei te kōrero tātou mō Ruaputahanga me tana whitinga i te awa Takurongo, i pā mai ngā mate o te wahine, arā ko te rere toto, kātahi ka, kātahi a Ruaputahanga ka mau maro kopa, koia i te i kōrero kua rongona e au. Ana ka tāhurihuri haere te kuia, ka tatū ōna waewae ki Mōkau. He tangata a Mōkau. He tangata a Mōkau. Ka moe a Mōkau i a Ruauputaanga ka puta mai, ko Kuramoneu, he waine. E ai ki te kuia a Tuti, e ai ki te kuia a Tuti Aranui, ki a mātou i Maniaroa i te tau 2016, he tangata nanakia. He mea mangere, he mea tāhae kai a Mōkau. Nā te rahi o ōna tapuwae ki te māra, kai te mōhio kē te iwi nā wai te kai i tā ai. Nā, ka māhue iho a Kuramoneu me tōna pāpā a Mōkau. Ka haere mā raro, mā takutai a Ruaputaanga ki Ngāti Mutunga. Ki Te Ati Awa, me te rongo kōrero a Te Rangi Makawe i nakuanei, i rā kōrero, i ērā. Nē, nā, ā, Mōkau, ā, ki Mutunga Mutunga, ki Te Ati Awa, Te Ati Awa, ki Taranaki, ki Taranaki, ki te mātongatonga. Ko te wā i, ā, Ko te tau 2017 pea te wāhi i tūtakitaki nei māua tahi ko Moari, i te mea i tae mai a Tainui ki Taranaki. Tae mai a Tara, ki, ki Wharepuni. Ki Wharepuni. E, I rongo nei tātou i te ingoa a Rongomaipaia, ne? I a Te Koroeke. Me te whakapapa taeke uka anoo ki Koraraia ka pora mai ko Korawai'o, Kurawai'o, ka puta mai ko Rainui, a Paekawa, Paekawa, ka, ka puta mai ko Pōrau, Pōrau ka noo ki Ruaputaanga, Ruaputaanga ka puta mai ko Wheke, ko Ngū, ko Rongomaipaia. Koira ko te pōrau e kōrero nei te, te koroeke. Ne? Nō reira ko ngā wā i, i torotoro atu ai a tēnei kukui o tātou. Ko whakaaurangi tētehi. E, ko whakaaurangi tētehi wā i, i noo ai uh, a ia. E ware, he puna kaukau ki reira, ki, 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 ki Korara, ko, tā, te e atu a, i ko Taukako, ko Taukako, ko Taukako tētehi atu wā i noho ai te kuia nei, me tōna, wā, me tōna whānau, ana ko te rama nui. Ana ko te rama nui nei, ana kuia te, e tū mai ai te hohipera o te hāwara nei. O te hāwera nei, koira ko te rama nui. Ana ka mutu, ka mate te kuia, a Ruaputaanga, ki Rangataua, ki ngā taata'a o te awa o Waingongoro. Ana kātahi te, te kuia nei. Ana ka mea atu, ā, ki, ki ana tamariki, tōna reo ōaki ki ana tama, tamariki. Ka tūtaki koutou i te takanga mai o taku upoko. Ko te tikanga ia ki te mate a Ruaputaanga whakairia tōna tinana ki te paea'i. I te takanga mai o tōna upoko, kua tae mai te tuakana, A Wheke rātou ko Ngū, ko Rongo Maipaia, taku mōio, taku rongo tērā pea ko Uenuku Whāngai tērā. Ko Uenuku Whāngai tērā ka tae mai ki roto o, o Taranaki ki te tangi atu ki tōna wāine, ki a Ruaputaanga. Koia ētehi o ngā wā i e rauru i, i tae ā-tinana atu nei mātou Rongo ā-tinana, ā-wairua i ērā mea katoa e koa, koangia te ngākau. Oh, e koangia ana hoki te āhuatanga ki ēnei o ngā whakaaro me ngā kōrero o tua, ana kua haria mai nei i tēnei pō, ā, hei ākari mā tātou, hei ākari mā te iwi, ana kua whakapā mai nei ki ēnei o ngā kōrero. E, e Moari, ko te pātai konei, Ko, e kī ana ngā kōrero he wahine urukehu tēnei, tēnei kuia. A, koina tonu ngā kōrero o runga i ta waka Tainui? Āe, āe, āhua taurite tonu ngā, te hanga o Ruapūtahanga i ētehi o ngā urukehu, ngā patupaiarehe e noho mai nei runga purungia me, me, me ō mātou maunga o konei. Āhua taurite katoa. A matakore mā. Āe, a matakore mā. Well, nōna ka tae atu ki reira, ana, kua māmā noa iho tana noho atu ki, ki tērā kāinga. Ana. Nā, e kōrero ana a Aotea mō tēnei wahine he moari, tēnei kuia o tātou, he wahine kaha ki te mau rākau, ha, hāpai taianga. E kōrero anō a koutou ā, mōna mō tērā mahi, mō ētehi atu rānei o ngā mahi ā, i mahia e ia, ki a koutou. Ka, kāre mātou i rongo mō tēnā. Engari e pirangi ana au ki te whaiwhai atu i ngā kōrero a Archie i, i te matehanga, i mua i te matehanga o Ruapūtahanga. Nē. Ka huihuitia ia ana tamariki, ko Ngū rāua ko Wheke ai ki ā mātou kōrero. Ka huihuitia e ia ana tamariki ki tana taha i te wā e whakamatemate ana. Ko aua kōrero anō rā. A te wā mate ai au, whakairihia aku kōiwi ki runga i te, i te whatarangi, nē? Ana taka iho ana te, taku ūpoko ki te, ki te whenua, ko tata te tae mai o ngō tuākana ki te kimi haere i ahau. Nāwai ā, ka tipu te whakaaro ki a Uenuku rāua ko Kaihamu. Nā, koinei te wāhanga kīhai nei au i te moe i ahu mai rā te ingoa Kaihamu nei i whea. Nē. Ko Uenuku whāngai, ko Uenuku Te Rangihoka. Engari i tēnā pea, he ingoa anō i tapahia ki runga i tētehi o rāua. Kia haere rāua ki te kite i tō rāua whaea, i a Ruaputanga. Tō rāua taenga atu ki roto o Ngāti Ruanui, ko mate noa atu tō rāua whaea. E ai ki taka kuia ki a Nora Pīkia, kāore te iwi o Ngāti Ruanui tino rata ki ngā tokorua nei, ki runga i te mea he kanohi tauhou, he rangatahi, so, ka noho noa iho, ka noho tūtahanga noa iho ngā tokorua nei. Nāwai ā, ka haututū pea. I te wā e kori ana ngā tokorua nei, ka haere tētahi o te hau kāinga ki te kimi i a Ngū rāua ko Wheke. Ka tae mai rāua a Ngū rāua ko Wheke. Ka kite atu, ka whakahuatia te ingoa, ka ingoa o Ngū rāua ko Wheke kia, kia Uenuku rāua ko Kaihamu. Ka rongo ngā tokorua nei i ngā ingoa o Ngū rāua ko Wheke, o ko Wheke ka mea atu ki a, ki a rāua, He kai nāku te ngū, he kai nāku te wheke. Ka mōhio ngā tokorua nei, he iwi noho taha moana ngā tokorua nei. Ka oma mai tētehi tangata o te hau kāinga ka kī, Kua taka te ūpoko o tō whaea ki te whenua. Ka hoki ngā maharahara a te, a, a ngā tokorua nei ki ngā kōrero a tō rātou whaea ki a Ruapūtahanga. Kia taka taku ūpoko ki te whenua, ko tae mai ō tuākana ki te kimi i ahau. Nā, ka kite nei ngā tuakana ki ō rātou tēina, koina ngā kōrero koti ki konā. Ka whiua reretia ko te aumihi ki runga i a koutou, a me a koutou nei kōrero katoa kua wākina, wākina, wākina mai nei. I tīmata ai te mana o ngā kōrero, me kī te mana o ngā kōrero, ai te tupuna nei i a Te, i a Te Rangimakawe. Tēnā koe e koro. Kātahi a Kūrūrū māi, a ko ngā kōrero a Tainui, ko ngā kōrero o Aotea. Ana, ka tau, ka tau a, a rere aere, nē? E tū atu, e tū mai, a Te Kawe, nē? Ana, ka kōrero a Archie, ka kōrero a Moari koia, koia. Ana, e tuku mai ana i ngā kōrero nei mō te kuia, e, e tātou mā, uatau ngā kōrero. Uatau ngā kōrero mō tētehi kuia rongonui. Engari, me, me tōna tāne, mō, ā, me, me a Watiua, āwe anō i a Tūrongo, rāua ko Watiua, ēnei kōrero, ā, e kōrero tonutia nei e tātou i roto i ēnei wā. Ēnei kōrero e tātai tōna, e kōtuitui ana i a tātou ngā uri a ngā tupuna nei, a ngā tupuna nei, ngā wā i tae atu ai rātou, nē, ngā take i tae atu, ā, i tae mai rānei, nē, ngā kōkirikiringa, ngā āereerenga, whakaaro nui o rātou ki tētehi kaupapa kātahi ka waea. Koinei tāku titiro atu ki ēnei kōrero e tātou ma. Nā rā te wānanga, nā rā te wānanga. Te haere mainga o tētehi iwi mai kō, ka tūtaki anō ki tētehi, taumautia a, a tamawahine rāua ko tamatāne, kātahi ana ka oki anō ki tētehi wāhi, ko ngā mahi ka puta i konā, ko ngā wā i whakaingoatia te ōonu o ngā whakaaro o roto o aua ingoa rā, Ā, ērā āhuatanga katoa, koinei te wānanga. Koinei te wānanga. I te mea kei te kōrero tonutia ēnei kōrero i ēnei rā. Engari ko ngā kōrero i puta nei e āerenga, e āerenga tēnei o ngā iwi o Tainui, Tokomaru, me Aotea, me ētehi atu iwi pea i tae ake ki ngā wānanga rā. ki Maniaroa, ā, ki wea atu rānei, ana ki taku moe ki Te Waioturi, ana ka āiriiri, nē, koinei taku whakamia ake ki ngā, ki ngā kōrero e kōrerotia nei, e kōrero e ora nei, kai te ora, Kai te ora ngā whakataukī kore i puta. Me te mea nei e rerekē ētehi o ngā kōrero a tēnā iwi me tēnā iwi. E, e painga tō tēnā, ku kore e raru. Nē, e aere ana i runga i te ara tupuna, i runga i te ara tawhito ā-nuku, te ara tawhito ā-rangi, ā, i runga tonu i te ara o te wānanga. I runga tonu i te ara o te wānanga. Nō reira, koinei au e, e tino kaingākau nei ki ēnei kōrero e kōrerotia nei. Nā, i ngā wā ka tūtaki a Tainui rāua ko Aotea, ana ko ēnei kōrero anō ka puta. Kāre e mimiti ēnei kōrero. Kāre e mimiti ēnei kōrero. Koinei te wānanga. Wāanga nui, nui rawa atu nei tēnei o te wānanga kua, kua puta mai nei i roto i ēnei kōrero. Mm. Nō reira karanga mai, karanga mai e Moani. Oti anō rā, ana ki koutou i, kō, i kōrero mai, i kōrero mai i ēnei kōrero. Ana, ka noho au, ka whakarongo, oh, ka whakarongo anō, nei, ki ngā kōrero nei, he ako kei roto. E tukutuku kei roto, e toatoa kei roto, e wānanga, e wānanga, e wānanga. Nā runga i tērā karanga mai rā tātou. Nā runga i tērā wānanga e tātou mā, e wānanga anō kei te haere. Hei muri ake nei, ā, ka kōrerotia e au ko te wā ki tā tātou nei tauparapara. Ā, nā runga i tērā, ā, e tātou purutia mai, ā, te tāuru o te rangi. kia tina, kia wena. Ā, purutia mai te kai o te rangi, purutia mai ngā ua taketake o te rangi hei oranga, hei oranga mō tātou. Koia tēnei te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, te whakapaho ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Awe no rā, kia aro atu rā, kaua ko te tinana, kaua ko te inenga. Engari kia aro atu rā, ko te whatumanawa o tangata ki ngā kupu a te wai ake nei. Koia tēnei te wāhanga e whakamārama kau ake ana i tā tātou nei tauparapara. I wākina e au, i tīwaatia e au, ana, i puta i a au, i te uakanga tai, i te tīmatanga o te ōtaka nei, i a Pupuke Te Wana, ana kei konei ngā kupu e iri ana. Kai te kōrero mō Rongo anō. Kai te kōrero an tēnei mō te atua o te rangimārie, o te aroa, o te maungārongo, o te māaki, ērā mea katoa. Koia tēnei e whakamārama ana, koia tēnei ko Rongo. Koia tēnei ko Rongo kei runga, koia tēnei ko Rongo kei raro. Koia tēnei ko Rongo kei waho, koia tēnei ko Rongo kei roto. Nē. Koia hoki tēnei ko te āio. I te mea ko te ko Rongo te atua o te āio. Nō reira koia tēnei te āio kei ngā wā i katoa. E rērere ana, e toitū ana, arā, e aroa mai ana ki tātou, ki te tangata oti anō ki te taiao. E whakamana ana me te whakamārama tēnei tauparapara he rongo kei ngā wā i katoa. Ko rongo kei ngā wā i katoa. Ko te tika, ko te pono, ko te rangimārie, ko te aroa, ērā taonga katoa kei ngā wā i katoa. Nō reira ka tukuna e te tāne ko tāna tauparapara koia tēnei. Kia tau ngā parapara ki raro, ki tau ngā raruraru ki raro, kia tau ngā weriweri ki raro. Nē, hei wetakina atu i ērā mea katoa, whakamāea, whakamāea, ana ka tae ka tau mai ko te rongo, ko te rongo, ko te rongo mau, ko te rongo mauri ora. Koia. Koia rā tēnei te pūtake o tēnei o ngā tauparapara e tiu nei. E āta karanga ana, e āta tono ana, kia ara, kia maranga, kia ara, kia marama, maranga, ko te Atua nei a Rongo, ana, i roto i ngā kupu kei, kei konei. Nō reira, koia rā tēnā, ko Rongo. Ko Rongo, he āio. Ka tika. Ko, ko Rongo, koia tonu ko te āio. Ko ia tonu ko te māaki, ko ia tonu ko te marino, ko ia tonu ko te mauritau, e tū nei, ao mai, pō mai, ao mai, pō mai. Te korimako o Taranaki tēnei, tō koutou pou, reo irirangi Māori, 94 te iarere, arā, te kōriʻi kau, te takitaki ake nei i āna kupu, i āna kōrero ki a koutou, te wai ake nei, taro ake nei, koia rā tērā, ko te wā anga, ko te wā anga, ki tā tātou nei pao, ki tā tātou nei pao, pao ki runga, pao ki raro, pao ki te whai ao ki te ao mārama. E piki ki runga te manu ka rearea kia rea ai koe taku manu mea e. E piki ki runga te manu ka rearea kia rea ai koe taku manu mea e. Koia, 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 karanga mai. Karanga, karanga te rangi i runga nei, karanga, karanga te papa e takoto nei, karanga tapu te mauri, tū te wiwi a nuku, tū te wiwi a rangi. Karanga mai rā ko te mauri o rongo, he rongo ki te maimai a roa, ai a roa. Ka kī ake tēnā tātou ko tā tātou nei pao. Tēnei pao ka rongo ake tātou kei te kōrero mō te manu kārearea. Nā, kei te tikina atu e tēnei pao ko te wairua o te ingoa, kārearea. Kei te kōrero tēnei pao kia rea, kia puawai, kia wanake te tamaiti. Āna. I a ia, otirā nō te tangata rānei, tama tāne, tama wahine, i a ia ka puta atu ki te ao. E kaha nō ēnei pao te kōrero mō te puta, mō te aere i runga i ngā manaakitanga ā, o te, e kōrero ana mō te tangata, i a ia ka puta rere atu i te kāinga, nē. Aua nui nō ngā pao pērā a ngā mātua. Engari ko tēnei, ko tērā te manu, ara ko te kārearea. He manu mataara tērā. Nā, otirā anō ka titiro rā ki te wairua tana ingoa, kia rea, kia puawai, kia wanake, te ae, aere kaha, aere māia, aere mārama atu, taku manu mea. Nā, kai roto i ngā kupu nei. Ko te manu mea e tino kupu tērā mō tētehi tangata e kaingākautia ana e koe, ka kīia he manu mea. Ka kīia he manu mea. Te manu mea. He tino kupu whakamii ā, tēnei kupu te manu mea nō tētehi tangata ki tētehi atu. Āua pēnei me te, te, te piki toroa, ā, te, te rau huia. Nā, kei, kei, kei tērā whakaaro tēnei o ngā kōrero, te manu mea. Mm. E āta mihi nō tētehi tangata, tāne mai, wahine mai, ā, ki, ki tētehi ā, tangata e tino aroangia ana e rātou. Mm. Nō reira, koia tēnei, ko te pūtake o tēnei o ngā pao e kōrero ake nei mō te puta o tētehi tangata mai tōna kāinga, kua tau ki te wā kia rere ai. Me kī pēnei, kua tau ki te wā ki wehe ai e tōna ware koanga, kia pūrere ai ia ki te ao. Engari āere i runga i te mārama, āere i roto i ngā manaakitanga a tōna au kāinga, ana, me te mārama, kei te mārama taua manu rā, he manu mea ia nā tana whānau. Nā tana whānau. Nā runga i tērā, ā, kāti au i konei. Kāti au i konei me ngā kōrero kua kōrerotia i tēnei wānanga, i tēnei wā. Ā, koia tēnei ko te aronga nui ā, a mātou o Pupuke Te Wānanga, ā, oe me kī a, a, a Te Korimako o Taranaki, ā, e, e tū nei, e ia ia ana ki te toa kōrero. ā, ki waenganui i a tātou katoa, te hunga e kaingākaunui ana. Nō reira, koia rā tēnā. Nō reira, ki ngā kaimātakitaki mai, ki ngā kai ā, tuku kōrero mai, ā, ki ngā kai mihi mai, ā, tēnā koutou, tēnā koutou. Koia tēnei o tō tātou ā, nei wānanga. Ka tau mō tēnei wā, ka tau mō tēnei wā, he wā anō ka hoki mai anō. Nā runga i tērā e tātou mā, ā, kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a tātou. Heoi anō ko ngā kaʻu ā, kura o te rangi, ngā kaʻu kura o te taiao, ā tātou e manaaki, oti anō e rauaweawe ā, ki tō rātou nei aroha mutunga kore, mutunga kore. Ka unu ia, unu ia rā mo te pou mua, pou rota, pou wē ki ita o tēnei whare. Tēnei te mauri o wē, ko te mauri o Rongo. O Rongo, o Rongo ki te whakatupu, o Rongo, o Rongo ki te haka tawhito. O te rongo māu, ko te rongo māu, e rongo e. Whakairia atu ki runga ki runga ai, turuturu awiti whakamaua kia tina, tina, haumi e, ui e, tāiki e. Pai marire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.